Үөһэ Бүлүүгэ үгэскэ кубулуйбут улуус аҕа баһылыгын харыйата бэттэрээһиннээхтик ытылынна. Манна үөрэххэ, спортка, культура эйгэтигэр чулууттан чулуу, бастыҥ үөрэнээччилэр, улуус инники эрэллэрэ бары нэһилиэктэртэн ыҥырыллан ыалдьыттаатылар. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Улуус баһылыгын харыйата аан бастаан 1994 сыллаахха Ороһооспотооҕу киэһэҕэ улуус бастыҥ үөрэнээччилэригэр анаан тэриллибитэ. Кэнники сылларга эргэ Саҥа дьылга сөп түбэһиннэрэн, быйыл номнуо 22 төгүлүн ыытыллар. Бу тэрээһиҥҥэ биллэрин курдук төрөөбүт-үөскээбит улуустарын атын республика араас таһымнаах күрэхтэригэр чиэстээхтик көмүскээбит дэгиттэр талааннаах туйгун үөрэхтээх, спорка үрдүк ситиһиилээх активист үөрэнээччилэри чиэстииллэр. Биһи Кэнтик орто оскуолаттан сылдьабыт. 15 буолан киирбиппит. Бары үрдүк ситиһиилээх оҕолор. Олимпиада миэстэлэспитим. Уонна үөрэхпэр үчүгэй Тымныы оҕонньор хаарчаналыын киирэннэр симэммит харыйаны дьэрэкээн уоттарынан уматтылар уонна үгэскэ кубулуйбут 17 чүмэчилээх үс этээстээх торду улуус аҕа баһылыгар маҥнайгы кэрчигин быстаран кэлбит үөрэнээччилэри күндүлээтилэр. Быйылгы улуус аҕа баһылыгын харыйата ааспыт сыллартан ордук уратылаах, дойду үрдүнэн литература сылынан биллэриллибит 2015 сылы атаарыыга туһаайылынна. Император, императрица буоланнар үчүгэй, үчүгэй баайытык холобура туох эмит били уруккулар стилэ ох буолахтара диэбит быйылгы холобура именно литературнай сыл буолара иһин холобура бу манна кэлбит оҕолор именно литература сылын атаардыбыт иһин диэн өйдөбүлгэ киирдилэр быһыылаах. Быйылгы бу баһылык елката уопсайынан үчүгэй тэрээһиҥҥэ үчүгэй үрдүк таһымҥа таҕыста дии саныыбын. Бу сыллата ахсын ыытыллар оҕолор ситиһиилэригэр анаммыт дьоро тэрээһин инникитин үөрэнээччилэр үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайалларыгар дьулуур буолар. Евгений Тойтонов, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.